Dimapur district te conjunctivitis cases bishi bacha khan aro adult khan majot ulai ase koise Senior Eye Specialist, District Hospital Dimapur, Doctor Asonla Aying pra. Mokokchung District Planning and Development Board meeting te House pra 2023-24 karone LADP schemes approve kuri kena forward kurishe. Government of India pra Manipur pra duita nishina Kuki groups khan ke August 17 te log kuribole ase koise. Government of India aro Kuki National Organization aro United People's Front majot meeting hobo. Adhir Ranjan Chaudhary ke suspend kuri dia por Congress leader Rahul Gandhi pra lui kena India bloc khan pra Parliament bahar andolan kurishe. Hello viewers, moi Lamika Chumi. Apni khan sob ke NLTV Prime Time te swagat kuri ase. To viewers, ahibi etia khobor khan sai lobo. Pani gira laga mosam hua karne ajikali hodai kisam kisam bimar olai ase. Dimapur district te bi conjunctivitis, eye flu cases to bacha aro dangor manu khan majot bishi uthi jai ase. Etu halat opor NLTV pra Friday din District Hospital Dimapur Senior Eye Specialist Doctor Asonla Aying logot khobor loise. Aying pra koise ki jua July mohina pra etu bimar pra manu bishi hospital ahi ase. Etu logot etu bimar to kinika kuri kena manu khan ke lagi jai, etu opor bi Aying pra jankari dise. Manu khan suku te hat pra nachubole aro sapha pani pra suku dhulabole koise. Conjunctivitis tu in India te tu hoile tu etu common hi ase rainy seasons time te, during the rainy seasons hoile bi this time laga tu epidemic hoi jaise aro etu contagious ase. Rainy seasons time te hodai hoi etu nishinai ase na bhabi hoile bi etia wala tu hoile tu bishi increase hoi jaise, surge hoi jaise, bishi contagious hua pra. Aro etu conjunctivitis etia hua laga tu hoile commonly we call, it is known as a pink eye. And this is very highly contagious. Etia ami khan district hospital te aha khan tu bi July last week pra tu, like first week of August tak te tu ekdam peak thakise de. Aro etu kinika hoi koile tu ami khan barish hua time te tu kheti khan te bi, bagan te bi, nohoile nijor laga ghor te bi pani khan tu bishi thake, aro kunuba tu flood hoi, letera laga pani khan ghor bhitor te ahe, etu time te saman khan ami khan dusra jaga te loi jai, to contaminated water te touch kore. Kunuba tu hoile tu enika nohoi jo pani flood aha tu ekdam barish laga pani sida jama kura, etu hi nohoi kena river chutu chutu khan pra nohoile tu biya laga pani khan blockage, pani blockage kuri kena thaka, etu khan sob tu bhangi kena mix kuri kena biya pani ke ahe. Etu time te hi bimar simar tu etu conjunctivitis hi nohoi kena aro dusra bimar muchor pra kata laga hoile bi nohoile suku laga bimar khan hoile bi etu nishina tu bishi common hoi kena ulai jai. Etu pra etu laga conjunctivitis this time wala laga tu etu mix ase. It is not only the bacterial, it is not only the viral. Bi mix kuri kena infection ase. Aro ami khan viral laga infection ase koise koile tu etu adenovirus nishina aro simplex herpes nishina, etu khan nishina, herpes zoster khan nishina, etu khan nishina viral te most common ase. Bacterial te staphylococcus nishina infection thake. Aro etu ekla nohoi kena fungal infection khan bi thake. To etu nishina etia laga time te etu khan sob due to the wet season, rainy season hua pra sob cheez tu bhinga ase. Tate bacteria, virus khan tu bi easily grow hoi. Etu time te ami khan etu khan ke contact kuri kena etu nishina ekjon ke ulaise koile tu aro ekjon ke lagibo enika. Ekdam contagious eye infection ekta hoi ase etia, epidemic bikha laga lagise enika bi ahe. Aro kunuba tu hoile tu ami ke tu allergic hoise enika bi ahe. Aro kunuba tu suku phulise. To what I have seen in this epidemic now, in this scenario is that some childrens are coming with a swelling, suku tu dangor dangor, lid tu phuli kena, face khan bi lal phuli kena, etu khan bi ekta ahi ase. Kunuba tu suku lal ekla ahi ase, nohole kunuba tu hoile tu pani, suku pani bishi giri ase, aro lal hua, suku lal hua tu hoile tu almost all the patients are having red eye. Sob ki lal hoi kena ahi ase. Hoile bi most of the patient, they also come and say that allergic hoi kena ami suku bikhai ase, ena koi ase. To what I wanted to emphasize about this is that this time Governor La Ganesan para 14th Nagaland Legislative Assembly laga second session September 11 phujur 9 baji adha te Kohima te log kuribole summon kurise. National Highway 61 te one lane to two lane banai thaka kam rukhai dia opor TTC Infra India para Friday din Wokha Village Youth Organization ke chithi ekta likhise. TCC para koise ki region te pani bishi gira aro kam kura manu komti hua karone bhal para kam kuribole napari kena ase. Etu nimite barish laga mosam khotom hua piche te full swing para kam kura to shuru hobo koise. Mokokchung District Planning and Development Board meeting to Friday din Mokokchung Deputy Commissioner Conference Hall te luise. Mokokchung DC aro DPDB Vice Chairman Tsheviso Phoji para etu meeting ke chair kurise. Sal 2023-24 nimite Local Area Development Program schemes ke meeting te House para approve aro forward kurise. Rhododendron Society, Ungma laga registration aro Green Hill School, Yisemyong karone grant in aid ke recommend kuri kena concerned department ke zarurat kadam uthabole forward kurise. District Award Committee ke revamp kuribole Mokokchung ADC convener hoi kena nine member committee banaise. Women Resource Development and Horticulture Minister Salhoutuonuo Kruse para Jafuh Christian College Kikrema te First Naga Traditional Cuisine Lab inaugurate kurise. Jafuh Christian College laga 27th Freshers Social grace kura homoi minister para inaugurate kurise. Etu homoi Kruse para students khan ke tai khan laga degree logot farming, forestry, gardening, art aro craft opor bi hikibi koi kena anurodh kurise. Directorate of Industries and Commerce para Thursday din Study on Re-Engineering and Restructuring of DI and DICs in Kohima, Nagaland opor workshop luise. Etu study to atta North Eastern Region states laga industrial policies logot DI and DICs ke rejuvenate kuribole laga maksad ase. Etu logot key objectives to enterprise promote kura, employment generate kura, economic sectors bolster kura aro unemployment address kura ase. District Planning and Development Board meeting ekta Thursday din Chümoukedima aro Kiphire town te luise. Meeting te kisim kisim agenda opor kotha koise. Chümoukedima te Deputy Commissioner of Police laga office banabole, District Auto Drivers Union registration aro Highland Hall School karone grant in aid dibole approve kurise. Kiphire te Officers Forum Kiphire form kuribole SDO Civil HQ Longtiba para suggest kurise aro board members para etu club form kuribole manzur kurise. Etu logot maths aro science teacher government school te shortage thaka ke authority ke forward kura janai dise. All Zeliangrong Students Union, Assam, Nagaland, Manipur para Peren District Inter-School Literary Competition ayojan kurise Friday din Saint Xavier's College Auditorium te. DC Peren Vinit Kumar special guest thakise. Jalukie Students Union, Jalukie Town Youth, Parents Students Union, Excise Department aro medical team khan program te ahi kena hissa loise. Etu homoi competition khan thakise aro piche te prize khan bi bhag kurise. Story. The family was very poor. That is why they were living in a hut. It was in a very bad condition. They were very poor. They did not have anything to eat. So this boy, while coming from school, thought that this purse of money will at least feed me and my father for some time. So he brought the purse to his home, to his father, and gave it to him. So father, he was very surprised that his son was doing this, because that is kind of stealing. The purse did not belong to the person. So it was kind of stealing. So his father said, "Just like a cuckoo bird never drinks water apart from the falling monsoon, we, in our family, we do not take anything which is not ours." And this, what the father was telling his son, the cuckoo bird which was sitting on the tree was also listening. So then he realized that their tradition, what they have been following, is an example for others. And this cuckoo's son, he went back to his father, and then he, of course, apologized and then said that he will wait for the monsoon rain. So again, why I have told you this story is, many a times when somebody in our, some of our well-wishers, they try to say good things to us, we don't listen to them. Even our parents, many a times they ask us to study. We tend not to study, we try to do other things. But our parents, our guardians, they always tell good things because they have seen future. And how I can say with now very much confidence, because when I was a growing student like you, I did not like many of the things which my father used to say to me. Student Union, they are also of the same viewpoint, of the same opinion as the government and the civil society organizations are. So, my previous speakers have covered almost everything what I was planning to say. It's like we all have discussed last night and they have shared everything what I was supposed to say. So now, that gives, that leaves Prime Minister Narendra Modi para Thursday din koise ki Manipur te shanti joldi ahibo aro vikas laga rasta te birabo. North East to mon laga tukra ase koise. Modi koise ki desh aro parliament bi Manipur logot ase aro mili kena itu logot itu jhamela khotom kuribole kam kuribo. Prime Minister para sob opposition parties khan ke bi Manipur laga manu khan laga vishwas wapas pabole eki logot ahibi koise aro political faida nimite itu halat ke exploit nakuribi koise. Desh laga sorkar aro Manipur state para Kuki group August 17 din log kuribole nishina ase. Meeting to Kuki National Organization aro United People's Front Manipur representatives logot lobo. Duita Kuki group para nijor demand Suspension of Operation agreement opor dibole ase. Discussion to separate administration tribal communities opor lobo nishina ase. Indigenous Tribal Leaders Forum laga delegation ekta para Thursday din Mizoram Chief Minister Zoramthanga ke log kurishe. Tai khan Union Home Minister Amit Shah ke Wednesday din New Delhi te log kura piche. Etu opor delegation para Zoramthanga ke Amit Shah ke log kura opor jankari dishe. Etu logot delegation para Zoramthanga ke dhanyavad dishe, hodai tai laga modot di thaka karone. Union Home Minister Amit Shah para Wednesday din Lok Sabha Parliament te koise ki Manipur te May 3 tarik para jhamela shuru hua te sob milai kena 152 manu morise. May mohina te 107 manu, June mohina te 30, July te 15 aro August mohina te charjon manu morise koise. Shah aro koise ki 107 manu mora te 68 opor manu khan toh May 3, 4 aro 5 te morise. Jhamela shuru hoi kena 1106 FIRs darj kuri kena ase aro jhamela logot jura 14,899 manu ke giraftar kurise koise. Etu logot May 4 te kunuba mob para duijon maiki ke lengta parade kura laga video July 19 te viral hua mamla te itya tak nojon manu giraftar hoi kena ase koise. Lok Sabha Chairman Om Birla para Friday din Congress House Leader Adhir Ranjan Chaudhary ke suspend kuri dise. Chaudhary para Prime Minister Narendra Modi ke suku andha raja logot compare kura karone House Chairman para Chaudhary ke suspend kuri dise. House te diktari ana aro unruly conduct nimite suspend kurise aro tai laga case toh Privilege Committee ke dise. Committee para faisla nalwa tak Chaudhary toh suspend thakibo aro tai ke wapas reinstate kuribole eku timeline nai. Lok Sabha Leader of Opposition aro Congress MP Adhir Ranjan ke suspend kuri dia nimite Congress Leader Rahul Gandhi para loi kena India Alliance bloc khan Friday din Parliament premises te protest kurise. Rajya Sabha Leader of Opposition aro Congress President Mallikarjun Kharge para koise ki democracy ke zinda rakhibole karone tai khan Parliament bitor aro bahar para larai kuribo. Tai khan toh democracy ke dababole mon ase aro constitution hisab cholabole mon nai. Etu nimite etu khilaf larai kuribole karone yate protest kuri ase koise. Protester khan para "Democracy in danger, save democracy" likhi kena placards khan dhuri kena protest kurise. बार ऐसा हो रहा है कि सस्पेंड करके प्रिविलेज कमेटी को भेजा जा रहा है, ताकि वो member business advisory committee में भी ना आए। वो मेंबर, हालांकि हमारे अधीर रंजन चौधरी जी ये चेयरमैन है public accounts committee के, वो public accounts committee भी ना आए और सीएजी की रिपोर्ट में भी वो हिस्सा ना ले, क्योंकि जो कमियां हैं, सरकार की गलतियां हैं, वो सीएजी में बताते हैं। तो वो उससे दूर करने के लिए उनको ऐसा सस्पेंड किया है कि एक दिन, दो दिन, कहीं टाइम नहीं बताया। प्रिविलेज कमेटी की रिपोर्ट जब आएगी, जिस तरीके से उन्होंने अपने रजनी पाटिल जी को किया था, उसी तरीके से इनको आज वो किए हैं। यानी डेमोक्रेसी को दबाना चाहते हैं और संविधान के तहत चलना नहीं चाहते, इसीलिए आज हम यहाँ सभी पार्टी के लोग मिलके प्रोटेस्ट कर रहे हैं। और ऐसे जो इलीगल, उनके बेकानूनी काम जो है, इसके खिलाफ हम लड़ते रहेंगे। Congress MP Rahul Gandhi para Friday din All India Congress Committee headquarter Delhi te press conference luise. Prime Minister Narendra Modi para Thursday din Lok Sabha te khota koa opor Gandhi para koise ki PM para Parliament te 2 ghonta 13 minutes khota kura te tai 2 minute hi Manipur opor khota koise. Manipur toh juli ase aro manu khan muri ase, kintu PM toh hasi kena dhamali kuri ase. Etu toh tai ke suit nakure koise. Etu logot Indian Army khan para etu drama ke 2 din te khotom kuribole paribo, kintu PM para Manipur ke jolai dibole mon ase aro jui ke bujabole mon nai. Desh te ki hoi ase etu PM para bujibole napari kena ase koi kena Rahul para sawal kurise. कल प्रधानमंत्री जी ने पार्लियामेंट में 2 घंटे, शायद 2 घंटे 13 मिनट, 2 घंटे 13 मिनट भाषण किया। उसमें अंत में 2 मिनट उन्होंने मणिपुर की बात की। मणिपुर में महीनों से आग लगी हुई है, लोग मारे जा रहे हैं, बलात्कार हो रहा है, बच्चों को मारा जा रहा है। और अगर आपने देखा होगा कल, तो प्रधानमंत्री हंस हंस के बोल रहे थे। अगर इस देश में हिंसा हो रही है, दर्द हो रहा है, हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री को 2 घंटे मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। विषय कांग्रेस नहीं था, विषय मैं नहीं था, विषय मणिपुर है। मणिपुर में क्या हो रहा है और उसको एकदम क्यों नहीं रोका जा रहा है, ये विषय है। 19 साल के एक्सपीरियंस में जो मैंने मणिपुर में देखा और सुना, वो मैंने कभी पहले नहीं सुना था। मैंने पार्लियामेंट में बोला कि प्रधानमंत्री जी ने, अमित शाह जी ने भारत माता की हत्या की है, मणिपुर में भारत को खत्म कर दिया है। मैंने ऐसे नहीं बोला था, ये खोखले शब्द नहीं है। मैं आपको समझाता हूं मैंने ये बात बोली क्यों। जब हम मणिपुर पहुंचे, हम लैंड किए, हमें मणिपुर में दौरा करना था। जब हम मेइतेई एरिया में गए, हमें साफ कहा गया था कि अगर आपकी सिक्योरिटी डिटेल में कोई भी कुकी होगा, उसको आप यहां मत लाइए, क्योंकि हम उसको मार देंगे। और जब हम कुकी के एरिया में गए, हमें कहा गया, अगर कोई मेइतेई आपकी सिक्योरिटी डिटेल में होगा, उसको आप मत लाइए, उसको हम गोली मार देंगे। हम जब गए, हमें मेइतेईज को परे करना पड़ा, हमें कुकीज को परे करना पड़ा। मतलब एक स्टेट नहीं है, आज दो स्टेट है। स्टेट की हत्या कर दी गई है और उसको चीर दिया गया है। इसलिए मैंने बोला, हिंदुस्तान की हत्या मणिपुर में बीजेपी ने कर दी है। और जब मैंने कल प्रधानमंत्री को देखा हंसते हुए, मजाक उड़ाते हुए, मैं समझ नहीं पा रहा था कि हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री इस प्रकार से कैसे बोल सकता है। प्रधानमंत्री को ये पता नहीं लग रहा है कि हमारे देश में क्या हो रहा है। हिंदुस्तान की आर्मी, आप सब जानते हो, सेना को आप जानते हो, जो मणिपुर में हो रहा है, हिंदुस्तान की सेना उसको 2 दिन में रोक सकती है, 3 दिन नहीं लगेंगे। अगर हिंदुस्तान की आर्मी को कहा गया कि ये तमाशा बंद करो, 2 दिन में ये तमाशा ड्रामा बंद हो जाएगा। प्रधानमंत्री मणिपुर को जलाना चाहते हैं। Shiv Sena UBT MP Priyanka Chaturvedi koise ki Modi sorkar laga tenure te Manipur toh 100 din laga violence samna korise. Etu logot maiki khan opor sexual assault hua aro jati majot bhag hua. Priyanka etu bi koise ki manu khan para Congress ke chuna nai, kintu Prime Minister Modi toh Manipur te shanti anibo paria nai aro tai etu logot Chief Minister N Biren Singh laga insensitivity opor bi point korise. MP etu bi koise ki opposition party khan eki logot ahi kena United Front hisab khara kura opor Modi toh diktar hoi ase. Till date, whether we talk about Manipur in past history, you were there, you were elected by the people of Manipur to create a new history for Manipur. And what you've given to them is 100 days, over 100 days of violence. Community is absolutely divided. Women being paraded naked, women being raped. And you have a totally insensitive chief minister and an insensitive government at the center, not even attempting to heal their wounds. And that is the unfortunate part. So you can keep talking about blaming the Congress forever, till kingdom comes. But the point is just this: what are you doing in the government? People chose you. Of course, they voted out the Congress party because of whatever their past history is. You were to create a new history for them. You have failed the people of Manipur. Whether it is in the Rajya Sabha or whether it is in the Lok Sabha. We saw even Dr. Manmohan Singh, Shibu Soren ji, come on the day of the voting of the Delhi Bell. So you can imagine how rattled they are. And as far as I is concerned, the two I's that he's talking about, I think that clearly stands for an inclusive India. Inclusive India, the two I's. So I will continue to say that Mr. Modi and the entire cabinet is totally rattled. They look insecure. They look quite annoyed. And they know that India alliance is asking some tough questions of them, which they don't have answers to. You know, the government has become so arrogant in its belief that they can trample over parliamentary democracy, over constitutional norms. By this suspension, they have categorically shown that they are absolutely uncaring about constitutional procedures, and by suspending him, they've also shown and again proved, yet again proved, that this alliance, which is cornering them, which brought in a no confidence motion, continues to say, "Yes, we know we did not have the numbers, but we wanted to bring the Prime Minister to the Parliament." Having done that, it is the frustration that is speaking out loud, and it is under that pressure coming from the government. Aam Aadmi Party MP Raghav Chadha ke Friday din breach of privilege nimite Rajya Sabha para suspend kuri dishe. Chadha para charta MPs khan ke nahudi kena tai khan laga naam House panel te luishe koi kena MPs khan para complaint file kura piche Chadha ke suspend kuri dishe. Leader of House Piyush Goyal para Chadha ke outrageous disregard of the rules aro unethical conduct ilzam di kena Privileges Committee para tai khan laga findings nadia tak Chadha ke suspend kuribole House te Chadha laga suspension move kurishe. Fazl Ali College Mokokchung pra Friday din tai khan laga annual Freshers Day manaishe college auditorium te. Principal I Wati Imchen pra nutun students khan ke swagat kurishe. Etu logot Imchen koishe ki New Education Policy 2020 mon te rakhi kena college to students khan ke overall development dibole kam kuri ase. Political Science Department BA first student Putu Sosang pra Mr. Fresher 2023 aro English Department BA first student Angela Jimo Miss Fresher 2023 hoishe. Team Better Dimapur pra Friday din Restro Paris Dimapur te Let's Keep Our City Clean laga theme te awareness campaign launch kurishe. TBD pra Dimapur Municipal Council logot milikena etu campaign kuribole ase. TBD President Monjan Humsoi pra janaishe ki etu program to Dimapur ke sapha rakhibole nimite manu khan ke jankari dibole karone ase. Etu campaign bitor team to schools, colleges aro girja khan te jai kena jankari dibo koishe. DMC Administrator W Manpai Phom pra koishe ki DMC pra paria tak team ke modot kuribo. We will, with an aim and objective of, as you see, keeping our city clean. We feel that awareness is also one of the important focus point, a spot point for all the people to know that there is a need of cleanliness in Dimapur. There is a need of, we should also have a sense of civic, where we should keep our environment clean, and the vision we have is greener, healthier, and greener Dimapur. This campaign is basically, we're gonna visit school, colleges, and churches. And apart from that, we'll also implement our, you know, the ideas of putting up technical things in us, like, you know, the DMC, Dimapur Municipal Council, will be helping us in technical issues, where, if needed, there will be a representative from the DMC also. Also, regarding this campaign, we are planning to have at least for a year. This awareness campaign will continue for a year. And in that, if needed, we'll also visit colonies. We will also visit the south also, if needed. But this is just a baby step. You know, this is just a beginning. This is how we are starting. And very important, the vision and focus we have is to bring out the awareness in each other. That is you and me as a citizen of Dimapur, that we should keep our city clean. And it is very important. And that is the reason we are here. Proposing this, they are planning for this awareness campaign, which I feel is a very important step, because when we talk about the waste management and all these things, now unless we go into details, unless we start from the scratch, just simply having some event or, you know, some cleanup program here and there, I think it will not sustain our movement. So taking this to the doorstep of each and every individual, the citizens of Dimapur, is a very important step that the cleanliness, the waste management is our very the important focus on the part of DMC also. So we would like to, you know, be there, provide whatever assistance or whatever requirement is there with the Team Better Dimapur. And on the part of DMC also, we are, you know, having a relook at our waste management system. So it is just in the initial stage. We are going for a survey of the ward. We have completed some ward. We will be continuing with the other wards, and some, you know, the bottlenecks that are there in the present system of waste collection and waste management. Those bottlenecks. To viewers, itya nimite khobor imani ase. Apni khan sob sai thakibi Nagaland TV.